Halo, selamat pagi. Om Swastiastu. Nggih, rahajeng matemu malih sareng titiang Seni Udiana ring pepelajahan basa Bali. Rahinane mangkin titiang jagi nelatarang indik pidarta basa Bali. Sadereng alit-alite malajah mapidarta, uningin dumun teori indik pidarta basa Bali. Nggih, titiang share screen dumun napi sane jagi katelatarang rahinane mangkin. Nggih, sampun kapanggihin ring video nggih. Materi mangkin indik pidarta basa Bali. Sampun nggih. Nggih. Jadi, wastan titiang Luh Seni Udiana Utami, jadi tiang mangkin jagi nlatarang indik pidarta. Sadereng mlajahin indik pidarta, uningin dumun napi nika kompetensi dasar sane kaplajahin ring materi pidarta puniki. Nah, kompetensi dasar sane kapertama inggih puniki memahami struktur dan kaidah wacana lisan non sastra berbentuk pidarta. Oke, numun. Tiang durung share screen kenten nggih. Oke. Ya. Nggih. Pawanin titiang. Jadi, kompetensi dasar sane kapertama indik memahami struktur dan kaidah wacana lisan non sastra berbentuk pidarta dari berbagai media secara lisan maupun tulisan. Punika kaping kalih, mengabstraksi wacana lisan non sastra pidato berbahasa Bali yang bertema sosial, lingkungan, lan kebijakan publik. Kemudian indikator pencapaian kompetensinyane, sane kapertama nika menganalisis struktur pidarta, kaping kalih membandingkan tata cara mapidarta, lan keterampilannyane, alit-alite nika mangda prasida berpidato indik COVID-19. Nika sane tugas sane jagi iraga karyanin nih, sasampun mlajahin indik teori pidarta. Nah, tujuan pembelajaran niki, melalui kegiatan pembelajaran niki, alit-alit nika mangda prasida menganalisis struktur pidarta, menyimpulkan isi pidarta, serta berpidato indik COVID-19 dengan jujur dan penuh rasa tanggung jawab. Nika tujuan pembelajaran nggih. Nggih. Sadurung mlajahin indik pidarta, Ibu mataken dumun, sira sane taen mapidarta utawi mirengang anak mapidarta. Nggih. Yening mapidarta nika pastika nganggen basa Bali nggih. Nanging kantun akeh kapireng nika nganggen bahasa Indonesia. Nggih. Nah, materi sane kaplajahin ring rahinane mangkin nika sane kapertama, iraga jagi mlajahin indik teges pidarta, kemudian wangun utawi struktur pidarta, kaping tiga tata cara mapidarta, kaping empat tetikesan mapidarta, kemudian luir bebaosan pidarta lan panureksan indik lomba pidarta. Napi nika pidarta? Pidarta inggih punika daging pikayunan sane kawedar ring sang sareng akeh, sane matetujon mangda napi luir sane kabaosang prasida karesepang tur sida kalaksanayang ring kauripan maprajana. Artinya adalah, jadi pidarta utawi pidato niki adalah isi pikiran yang disampaikan di hadapan orang banyak, yang bertujuan agar apa yang disampaikan itu bisa membuat orang lain terpengaruh serta mau melaksanakan apa yang diajak oleh sang mapidata. Kadi nika bahasa Indonesianya nggih, pengertiannya. Kemudian, ritatkala nyurat pidarta punika patut mengikuti nggih strukturnya. Jadi nenten, namanya struktur, nenten dados dibolak-balik, kenten nggih. Mangda manut sakadi dudonannyane. Kapertama, wenten judul utawi murda. Nika. Murda nika patut kasurat sesuai topik utawi tema. Umpami temanyane indik kebudayaan, pastika judulnyane nika manut sakadi kebudayaan, nenten boleh lepas. Kadi nika nggih. Umpami temanyane kebudayaan, pastika judulnyane indik mabusana adat utawi mabasa Bali, kadi nika. Mangda sesuai dia. Disampun nyurat judul, wau alit-alite nyurat pamahbah utawi pembuka utawi pendahuluan. Ring pendahuluan nika madaging matur suksema majeng ring pangenter acara. Kaping kalih, wenten pangastuti utawi panganjali. Biasanya karinin antuk Om Swastiastu. Taler wenten pangayu bagia utawi rasa puji syukur ke hadapan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nah, nika patut wenten ring pamahbah. Kenten. Selanturnyane wenten daging utawi isi. Daging utawi isi nika mangda manut ring judul lan ring tema. Kenten nggih. Jadi misalnya sakadi wau judulnyane indik, ampura, temanyane indik kebudayaan, judulnyane indik kebudayaan, dagingnyane juga indik kebudayaan, kenten. Jadi daging niki adalah penjelasan saking judul, penjabaran saking judul. Disampun alit-alite nyurat murda, nyurat pamahbah, lan nyurat daging, kalanturang antuk nyurat pamuput. Nah, jadi patut diisi oleh penutup, kenten. Jangan sampai kepotong ring pembuka utawi ring daging manten nggih. Tutup dengan pamuput. Ring pamuput nika madaging kesimpulan utawi nyutetang dedaging bebaosan. Kemudian wenten matur suksema. Nah, karena sampun kapiarsayang, itu disimak oleh para penonton, iraga patut ngaturang suksema, sampun disimak, sampun kauratiang oleh pamiarsa, nggih. Selantur nika wenten nunas pangampura, jadi meminta maaf ritatkala wenten kekirangan atau kurang atau mungkin salah ucap yang membuat penyimak nika tersinggung mungkin, kadi nika nggih, utawi wenten nenten manut ring kayun. Terakhir, wenten pangastuti utawi parama santi. Nah, nika struktur sane patut wenten ring sajeroning pidarta. Nanging, ring conto-conto pidarta nika, nenten ja sami nganutin struktur kadi niki. Nanging becikne yening alit-alite nyurat pidarta nika, patut struktur makapatpat punika wenten ring sajeroning daging pidarta utawi naskah pidarta. Nah, niki wenten contoh naskah pidarta. Kadi niki. Niki pastika temanyane indik kebudayaan. Nggih, krana judulnyane nglestariang basa Bali. Sane wenten ring kolom merah nika, nika murda, nggih, kawastanin murda. Sampun nyurat murda, wenten nika ring alinea pertama nika pamahbah. Ring pamahbah nika sane magaris ijo nika, nika wenten matur suksema ring pangenter acara utawi MC. Wenten pangastuti wiadin Om Swastiastu, kemudian wenten pangayu bagia utawi puji syukur. Selanturnyane niki isinya, nggih. Daging utawi isi nika mangda manut ring tema lan murda. Silahkan nanti yening makarya pidarta, sesuaikan niki. Jabarkan napi sane alit-alite jagi ingin disampaikan ke pamiarsa nika mangda kajabarang ring isi. Kaping terakhir nika wenten pamuput nggih. Élingang madaging kesimpulan utawi pangringkes mangda nénten bingung sang sané miarsayang duaning akéh umpami sané kabaosang ring daging mangda karingkes ring pamuput. Kemudian wénten matur suksema antuk uratian Ida Dané sareng sami, wénten pangampura lan kapuputang antuk parama santi. Nah, kadi nika contoh pidarta mabasa Bali. Nah, ini sampun makarya naskahnyané, lantur alit-alité memilih tata cara utawi teknik berpidato sané kabisain. Misalnya, sané kapertama nika wénten patpat nggih, tata cara utawi teknik berpidato nika wénten patpat. Sané kapertama wénten pidarta kawacén utawi manuskrip. Jadi memakai teks. Nanti niki dibuat dumun, katulis dumun naskahnyané, wau disampaikan antuk membaca naskah. Lianan ring punika, wénten pidarta kaapalang utawi memoriter. Nah, niki biasané kabaktayang ritatkala lomba. Nggih, jadi pidarta sané sampun kaparidabdabang, sudah disiapkan. Rikala pacang mapidarta, sang sané mapidarta nénten nganggé naskah. Ingat, nénten nganggé naskah, tidak memakai teks. Kaping tiga, wénten pidarta dadakan utawi impromptu. Ya, jadi sang sané mapidarta nadaksara kajudi mapidarta. Ampura, kasudi nih, kasudi mapidarta. Umpami ibu kepala sekolah nika katunjuk mapidarta ritatkala wénten MPLS gitu misalnya. Jadi biasanya sang sané kasudi mendadak niki sampun waged utawi sampun terbiasa berbicara di depan publik. Terakhir nika wénten pidarta ringkesan utawi extempore atau skema. Jadi sang sané mapidarta nika wantah nganggén ringkesan utawi skema atau konsep-konsep pentingnya saja. Nah, wénten patpat kadi niki, sané encén kadi rasa karasayang prasida alit-alité maktayang pidarta. Dados nganggén kawacén, dados nganggén memoriter. Ini sampun waged berbicara di depan publik, dados nganggén model dadakan utawi ringkesan. Nah, selanturnyané wénten tetikesan mapidarta. Napi manten sané patut kauratiang ritatkala alit-alité mabebaosan di depan publik utawi ritatkala lomba misalnya. Sané kapertama wénten wicara. Ya, wicara nika sapunapi alit-alité mengelola topik nika mangda manut ring daging. Jadi, topiknya itu biar sesuai dengan isinya. Mangda prasida nudut kayun sang pamiarsa. Jadi, biar bisa masuk ke dalam hati pendengar. Nggih. Kemudian wiraga. Patut nganggén semita utawi mimik, senyum, gerak tubuh nika mangda sesuai, jangan berada hanya di satu titik gitu misalnya. Atau wantah nyingakin teks manten, gitu misalnya. Utawi mungkin nyebeng, nénten senyum gitu misalnya, nénten dados nggih, patut kauratiang sapunapi gerak tubuh alit-alité ritatkala berbicara di depan publik. Kaping tiga nika patut kauratiang wiramanyané, suaranya nggih, suara nika intonasinya biar jelas, vokalnya biar jelas. Ritatkala napi jeda, kemudian titik komanya diperhatikan, vokalnya nika sampunang, ini baosang kadi bahasa Indonesia nika terbata-bata utawi kredet-kredet nggih, raos bahasa Balinya. Jadi mangda lugas kéten berbicara di depan publik. Terakhir nika wénten wirasa utawi penghayatan. Nggih. Yéning berbicara nika patut nganggén perasaan mangda prasida nuek pikayunan sang sané mirengang. Kemudian, lianan ring pidarta wénten luir bebaosan pidarta, kénten. Wénten darma wacana, wénten sambrama wacana, wénten atur piuning, darma suaka, pakéling, darma tula, widya tula, sima krama, saur pitakén, lan darma santi. Nah, Yéning dharma wacana niki, niki samian niki berbicara di depan publik. Nggih, nénten berbicara siki-siki niki utawi individu nénten. Dharma wacana nika dagingnyané inti ajahan agama. Yéning sambrama wacana nika adalah kata sambutan. Kemudian atur piuning itu adalah laporan panitia. Dharma suaka nika ada isinya nika biasanya berisi pinunas, misalnya calon bupati kénten misalnya datang ke desa-desa nika makayang dharma suaka karena biasanya calon-calon nika kan meminta suara ke masyarakat. Ada sesuatu yang diminta di dalam pembicaraannya nika kawastanin dharma suaka. Kemudian wénten pakéling, pakéling nika pengumuman nggih. Taler wénten dharma tula nika isinya indik ajahan agama. Wénten widya tula niki pateh niki sakadi dharma tula jenisnya, nanging niki nénten maosang indik ajahan agama. Biasanya indik pengetahuan umum. Kemudian wénten simakrama, taler wénten saur pitakén utawi tanya jawab, lan wénten dharma santi. Nah, niki malih dieksplor malih nggih ring buku Udiana Sastra misalnya utawi buku penunjang lainnya. Taler wénten ring Google nggih. Alit-alité mangkin sampun gercep nggih mencari materi-materi ring Google dados, kemudian ring buku-buku penunjang lainnya taler wénten. Nah, tatkala lomba niki napi manten sané katureksa? Nggih, punika wénten lima umumnyané nggih. Wénten pengelolaan tema, wénten penguasaan materi, wénten bahasa, wénten penampilan, lan wénten amanat. Nah, biasanya yang sering dilupakan nika amanat. Jadi ring daging pidarta nika patut wénten amanat. Sapunapi pabesen utawi pesan sané kasampaiang sang mapidarta majeng ring sang sané mirengang. Jadi, apa yang ingin disampaikan oleh pembaca kepada pendengar. Nah, kadi nika penjelasan saking titiang, kirang langkung titiang nunas sinampura. Yéning wénten pitakén durus lanturang ring chat utawi ring Google Classroom. Nggih, alit-alité sareng sami, wantah kadi nika penjelasan titiang. Nunas sinampura, puputang titiang. Om Santi, Santi, Santi Om. Rahajeng matemu malih ring materi berikutnya. Nggih, jadi sané pacang rauh Ibu jagi nlatarang indik aksara Bali. Sampai ketemu.